Tini specifically 26th May 2022 ni Sondan Potrika o chini ADC haphangni samung khumungno twiwi kaisa news phaikha. O news o sajakha je Bubagrani Tipra Motha ADC haphango phaimani ulo durniti wngwi tongo oro, EM, CM, MDC rokni durnitini khobor prokash wngmani porebo kuno dhoroner todonto wngya. Chwng sana muchungo omo sudu Sondan Potrika, je kuno potrikano chwng o kok sana muchungo je Tipra Mothani haphang thangnai 37 bochoro kubuni khomotasin dolrok je samung tangya, bini slai digun trigun samung chwng thangnai ek bochoro tangwi tongbai. Jodi tini durnitini kuno tothyo proman, kuno bekti bishesh ba kuno songstha, kuno potrika jodi borok kaham khe riman hwnkhe nischoi todonto wngnai. Kintu bastob bai kuno mil kwrwi khobor Sondan Potrika maser por mas tini hai khe swi tongo. Ekta potrikani khoborni uporo to ekta sorkar cholinai. Autonomous District Council, one should remember this. All the newspapers, printing house, media house no ang sana muchungo. Autonomous District Council is an autonomous body. Bharat sorkarni samung bai, Rajya sorkarni samung bai Tiprasa rokno development khai manya hinwi kintu Autonomous District Council rijak. Tangwi wansani bagwi District Council rijak eba? Why not for Bihari? Why not for Punjabis? Autonomous body always will have autonomy. Oro borok sio je restricted tender ni process. Omo EM rok, CM rok, borok 10, 15, 20% commission chanan bagwi se omo khaio. Sompurno bhul. Restricted tender ni process chwng kichu kichu khetre omon bagwi ma khlaio. Last 37 years o chwng nukha, chini Tiprasa contractor rok samung manya hai. Open tender wngkha jotono wansa rok mano o tender man. Chini borokno chwng bahai khe risinai? Chwng hwnkha rang puisa o wansano paiya. First class contractor chini kwrwi. 50 lakh ni kwbang kuno tender bui mannai chini contractor singya phai. So, o poristiti bo chwng nukha, Tiprasa contractor rokno jodi samung rina hwnkhe chwng Tiprasa contractor rokni bisingono tendering thung, omono se restricted tender no, so that open tender ni bisingtwi jemon Delhi ni borok, Bihar ni borok phai oro tender khlai mano, restricted tender rwkhai chwng sai mano je ADC bisingni jara contractor borokno simi rwui o tendering khai di. It does not mean kuno EM, CM, kuno MDC chwng kebo instruction diya je omok phnano samung ridi. Tendering happens. Tendering happens. Kuno somoi 20 ta party ni tendering go. Kuno samungo 25 ta party ni tendering go. Kuno jaga noita party ni tendering go. So this restricted tender does not mean it is restricted to one party, one contractor. Jodi chwng omo khai tongo khe Tiprasa contractor rokno samung manthok rwna bagwi restricted tender chwng khlai rw. Aro committee o to khoroksa borok ya hai se thoroughly screen wngo. Oro chief engineer tongo, CEO tongo, group of executive members tongo. Eibabe je Sondan Potrika mitha songbad swiyo Suhel Debbarma ni birudde, tam sake Ritesh Debbarma EM Suhel Debbarma ni pokkhe chadabaji khai. What is the proof? But I know, Sondan Potrika ni malik, Sondan Potrika ni reporter rok. Do you know who's this Ritesh Debbarma? Dophani bagwi samung tangnani thangtani Ritesh Debbarma dui dui bar kuno somoi CPM ni bodolni borok bai gari bokhokjakha, kuno somoi IPFT ni borok bai gari bokhokjakha. And R Ritesh Debbarma jodi contract work manwi jodi samung tangkhai, oporad kuthai? Chondon Patrikani kok bai de chwng action man hanai? Action would be taken when we as administrator, we are satisfied with the complaint, and if there is reality behind the allegation, aphuru se chwng thangwi action naharnai. Chwng sana muchungo bini bagwi, jehetu Chondon Patrika kuno ya kuno ya kuno toitho kwrwi, kuno proman kwrwi, hao bwsai khobor Agartala aswk asugwi sio. We have decided this press meet, omo ang muchungwi khaiya. Bubagra, the party chairman, instructed me to call for a press meet and to brief the press what is the reality, and mo bul toitho proman chhara aiklai Chondon Patrika swimano public no reaction khwnaride abo saman mulo sa ang tini press meet nung. And we have decided, the party has decided, Chondon Patrikani biruddhe ainni bebostha nahardi hinwi protyekta police station o ADC elaka o tabuk Chondon Patrikani biruddhe FIR wngnai. You prove this. Nwng hai khe no swi tongmai hai se daily daily. What is this? Chwng oro koto kam samung kaham khlaikha. Chini mo 1 year term o chwng kwrwi bororok bagwi ri kutung porjonto chwng rwkha. Bibhinno benefit ni kok to tongo no, you go through our work in the last 365 days. Officially chwng omono banner rwi se tabuk thepanai. B.Ed khainai, D.El.Ed khainai rokno tini ADC theke first time last 37 years o kuno somoi rijakya. Chwng Tipra Motha phaiman pore ri tongo. Rajyo sorkar bertho wng thangkha GNM porinai rokno stipend rina, ADC haphang yachak kha borokno. Borok ja nangma rang chwng ri tongo. Jekhane hasteni tribal welfare doptor chini Tipra patient rokni bagwi 2000 supungwi medical assistance riya, chwng aro 25,000, 50,000, 1.5 lokho porjonto chwng rwui borokno medical assistance riwi tongo. O kok rok khe borok siya oro. Chwng ADC haphango achukmani pore tini driver recruitment wng tongo. Chikon wngmano hai interview ni bisingtwi tini tutor recruitment wngwi tongo. Nurse recruitment wngwi tongo. Drugs rehabilitation center snamnani bagwi process choli tongo. Kwbangma small industries, investors rokno twi oro DPR process already complete wng paikha. Apollo ni telemedicine service chalu wng paikha ADC o. Jekhane rajyo sorkar sa Agartala tubuwi Apollo hai haspatal ni telemedicine eba kuno outdoor kuno patient no nainani babostha khaimaya. TTAADC has taken extreme lead to bring Apollo hai hospital no oro telemedicine ni bisingtwi. Why don't they write all these things? Omono chwng sanani muchungo, bishesh babe chini Tipra dophani borok rok, Tiprasa rok, chwng mwtwi Chondon Potrika o ba onnanno jara phatarsa rokni potrika rogo je somosto bul toitho rwi swi tongo, chwng omono sanani muchungo, omono norok puitu ta chadi. Chini bisingo kwbangma borok phatarsa rok bai miliwi YouTube o comment nai chwng nugo hai. Chini chwng kuno kuno jaga thang rignai bago. Borok sao nong Greater Tipraland biyang kwmai thangkha. Are Greater Tipraland sankhai ba langti tongnai diba borok? Greater Tipraland sankhai borok kombol chumyai tongnai diba? Greater Tipraland sankhai borok sakham naijagwi tongnai diba hai se? Greater Tipraland sankhai mai chai tongnai diba hai se? These are all planned ekta nexus snamwi Tipra Mothani samungno kebengnani bagwi agami din je kendriyo sorkar led by Narendra Modi ji Tripura o chini naimwthang rinani baidhyo wngnai bo. Greater Tipraland ni concept o mani kendriyo sorkar Tiprasa rokno naimwthang ma rinai, mo samungno kebengnani bagwi phatarsa rokno chubanai chini bosongni bisingbo kichu kichu borok tongo hai. Chwng alert ma tongnai. Chini bubagra party ni chairman and all our leaders, chini EMs, CEM, all MDCs, all party functionaries, we are committed to our people to give best of the best services. Je samung thangnai 70 bochor romwi khlaijakya, a samungrokno chwng khlainani bagwi protishrutiboddo. Ebong thinangni choba teibo shoktisali wngna nangnai, teibo kwrak wngna nangnai, dopha thansa tongnani mono chwng naio. Ebong Sondon Potrikani mo je khobor eker por ek, kuno somoy chini MDC rokno, EM rokno chuak nwngmani golpo rwo, kuno somoy chini local leader rokni bibhinno kelenkarini, mitha kelenkarini golpo toiri khe borok oro sio. So let ain ekta bebosta nathung, ain bai chwng ma thangnai, mo potrika house no ringjak thung, what is the base, what is the proof? এবং কোনো পত্রিকা, আমি অনুরোধ করব, আমি সন্দন পত্রিকাকেও অনুরোধ করব, এই সমস্ত মিথ্যা সংবাদ প্রকাশ করা থেকে আপনারা বিরত থাকুন, ভালো খবর প্রকাশ করুন, যুবকদের স্বার্থে ভালো খবর, যে কাজগুলো আমরা ভালো কাজ করছি, এটাকে প্রকাশ করুন। ADC-te aswk ekta reporter kwrwi Sondonni Khumulwng hai jagao. Tarpore bo boron সংবাদ man. এই যে প্রেস মিটটা করছি, কে আছে এখানে? সন্দন পত্রিকার কেউ আছে? Bini ekta sangbadik kwrwi se kalponik ekta golpo toiri khaiwi wansuk wansugwi snam snamwi hai khe bo khobor prokash khaita. Ebong আমরা ধিক্কার জানাচ্ছি, নিন্দা জানাচ্ছি, chwng selengmani janogo mo khoborni বিরুদ্ধে এবং এহেন কোনো মিথ্যা সংবাদ যেন প্রকাশ না করে। প্রতিটি পত্রিকা হাউসকে সম্মান দিয়ে বলছি, আপনারা বিরত থাকুন, এই সমস্ত মিথ্যা সংবাদ প্রকাশ করবেন না। Omo chaya. কারণ আমি জানি, আমরা জানি, গণতন্ত্রে সংবাদ মাধ্যম হচ্ছে চতুর্থ স্তম্ভ। আপনাদের ছেড়ে democratic system is not complete, and you have to play bigger role in democracy. মিথ্যা সংবাদ পরিবেশন করে চতুর্থ স্তম্ভে থাকা যাবে না। And that is not the rule. So chwng Sondon Potrikani biruddhe protyek ADC elakani police station-o FIR khainai, ainni bebosta wngthung bong biruddhe. Thank you so much, jotono belai hambai, ebong nong jodi kono proshno tongkhai nok swngmano.